Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine. Bienvenue aussi dans cette émission consacrée non pas seulement aux artistes de La Réunion, mais aux artistes de l'océan Indien. Aujourd'hui, on a quelqu'un qui nous vient de l'île de La Réunion. Mi koné pa ankor tro ousa li vien, dan kèl péi de la zone de La Réunion. Parske i di osi lé péi de la zone de La Réunion, in komine, koi. Ébin, mi sa demann ali tout de suite parske son nom i apèl Reine é li lé avèk nou zordi. Bonjour Reine. Bonjour, bonjour Jean-Claude. Mi apèl aou Reine oubien Madame Reine ? Reine. Reine ? Oui. Ah bon, alor, sé out nom d'artis ? Non, c'est mon vrai prénom. Sé out vré prénom, Reine. Oui. Donk, pa fé konpliké, ou la apèl aou konm out prénom. Oui. Néna in pé i pran, i shoizi in nom, néna in pé i sa kré in nom. Ah, ou pa kré tousa, ou ? Non. Voilà, Reine. Oui. Hein ? Épi Reine, té bien. Oui, bin, mi trouv bien, lé konm la rèn Élisabeth. Voilà, voilà, i mank solman la kouronn. Oui. Hein, mé la kouronn lé la. Oui. Out album, hein. Oui. In album de kat tit, hein. Oui. Lé sorti néna pa in pé de tan déza, hein. Oui, bin, i fé 2 an. 2 an déza ke la sort lalbum la, mé avèk in klip osi ki tourn shé nou, hein, dopi kèk tan, la, ke nou voi bien. Oui, le clip fait un an. Hein ? Le clip, sa fé in an. Oui. Hein, le clip, sa fé in an. É zordi, ou lé l'artis de sèt semèn. Oui. Hein, tout la semèn, sé out semèn, sa. Hein, shé nou, hein. É ou la ékri Reine an roz. Oui. Parske ou èm bien le roz. Non, bin, sé osi lanrozistreman, la fé son posib. Hein, alor, lalbum té anrozistré, sé Chanji ? Oui. Laò Saint-Joseph, laba, alor ? Oui, Parc à Moutons. Ah, Parc à Moutons, laba. Mi koné bien, laò. Bin, nou fé in ti koukou a Jean-Claude Gigant, ki abit in ti pé pli o laba, in shantèr osi, oui, Taxi B, hein, in morso. Mé ou, la shanson, ou la ariv dedan, koman, tar oubien dopi tan pti mèm, ou shant ? Non, sé tar. Tar. Dopi, bin, moin la komans partir dan lé klub, é moin la komans shanté dan lé klub, mé apré, a fors shanté, shanté, mé koman, défoi, mi komans 6 èr ziska 10 èr soir shé moin. Ah bon ? Parske tèlman mi shanté, mé a fors shanté la, ébin, ke mi révé ke mi shanté. É apré, la pran amoin lidé, kan mi révé, mi lévé, mi kopié ma shanson, mi shanté dé ou troi foi. É boug la té di pa rien ? Apré, mi rodormé. Moin, poin, bin, moin té tousèl. Ah bon ? Oui, moin, ah, pli fasil ke tousèl. Oui, ah, oui, bokou pli fasil, bokou, bokou. Ouais. Mé i fé ke moin la kopié mé shanson. É o fur é a mezir, bin, moin la fé plizièr. Ouais. La promièr shanson moin la fé, mi di, si mi gingn fé kanmèm uit, moin noré fé in album. Mé an fin de kont, bin, sak moin la fé lé promié, moin la pa mi dan mon CD ditou. Ah bon ? É moin, bin, moin la mi dot o fur é a mezir. Ah ouais. Ou donn in ti pé, pa in ti pé, la, ou donn kat, hein ? Oui. Le promié morso i apèl Dans les hauts. Oui. Hein ? Sa, Dans les hauts, sé nou la parti marshé a la foré. É an montan dan la foré, moin la trouv ma shanson. Ah bon ? Alor, bin, moin la éséyé tenir dan mon léspri, tu veux bien. É a mezir ke mon kopin i koz avèk moin, li parl avèk moin, mi fé, mi di, mé konmsa, mi oubli pa. Ah, ouais, ouais. La, té falé pa donn in kou d'kong, la, parske si donn in kou d'kong dan le shiko de boi, la, ou té koné pi le morso, la. Ébin, dèk moin la arivé shé li, moin la kopié ma shanson, é le landmin, moin lavé le randévou o studio d'anrozistreman. Landmin ? Ébin, le landmin. Sa va vit konmsa, non ? É i fé ke moin la anrozistré ma shanson. Dans les hauts. Si, bin, mi va vit, Dans les hauts. Ah ouais, ouais, Dans les hauts, parske nou na pa rienk sa Dans les hauts, nou na dé bèl soiré osi. Oui. Hein, é dé bèl soiré, sa sé dé morso k'ou la fé kan ou té o klub, la ? Non, sa moin la fé shé moin, tout moin la fé shé moin. Ah ouais, ouais. Mé ou té inspiré kan ou té sava dan dé klub, dan dé soiré ? Oh oui, dan dé soiré, mi parté pa, moin la zamé parti dan dé soiré. Ouais. Mé dan le klub, apré, mon... Lé klub, sé koi ? Sé pou alé dansé ? Sété dé klub de troizièm zénès. Ouais, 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 ouais. Mi parté, bin, lé promié tan, avan, parske moin lavé zamé koni ni de bal, ni de sorti, rien. Ah bon ? Mé apré, kan mon kopin té mor, bin, i fé ke moin la parti dan le klub. É la, mi koné pa, la remont amoin é la fé travay mon léspri. Ah, hein. É i fé ke la, mintnan, kan ou sava dan dé klub konmsa, mi sava pi dan dé klub ditou, mi èm pi lé klub. Mé ou sa pa shant in pé pou bann troizièm zénès la ? Non. Non ? Non. Mé ou shant pou ki mintnan, alor ? Mé mi shant pou moin. Ah, ou shant pou ou. Épi ou shant pou tout demoun i vé bien ashté out album, hein, parske out album lé dan tout lé bak, hein. Nou signal, parske néna in kod bar dèrièr, sak i vé dir ke li pé trouv ali partou, hein, ninport kèl landroi, hein, voilà, hein. É kan ou la fé sèt album la, hein, le klip la ariv in an pli tar. Oui, mé mi trouv pa pèrsone pou fé mon klip. Ah, pou lé shanson, parèy, pou lanrozistreman, moin la parti 2 an avan de trouv in studio d'anrozistreman. É koman sa ? 2 an ? Oui, lavé pré de moin. É mi savé pa. Ah. Ou vé dir ke si kèlkin i shant, la, i rogard anou, lé konpliké de trouv in studio pou alé anrozistré ? Ben, koné, kan, si vi koné dé jan, lé pa konpliké, mé lé konm bonpé de shoz, kan vi koné pa, i pé èt dovan ou, mé vi koné pa. Ouais, ouais. É lé shèr osi ? Ah oui, shèr, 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 trè shèr. Ah, trè shèr. Ah oui. Ah ouais. Ah, i kout aou konbien, rienk ant nou, banna i ékout pa la. Eh ben, dizon avèk, ben, dizon, i kout amoin, la, i kout amoin omoin 4000 éro. 4000 éro ? Oui, pou sét'adir ke pou anrozistré dan le studio é fé lé master, le CD, lé makèt, tousa. Oui. An kontan le klip, tout. Fé la zakèt. Oui. Le klip avèk tout konpri, hein ? Tout konpri. É inprimé lé CD, oui, présé lé CD. Oui. Ou la près konbien konmsa o dépar, hein ? 500. 500, hein ? Donk, fo konté apépré in bidzé de 4000 éro apépré. Hein ? Oui. É ou, parske ou lavé kat morso. Oui. Hein, si ou néna in ti pé plis, in ti pé plis. Moin noré émé fé plis, mé moin la fé selon mé moiyin. Voilà, voilà, hein. Mé sé apépré se pri la mèm, hein. Pou sortir in album de A à Z, konm i di, i fo ant in bidzé ant 4000 é 5000 éro. Hein, voilà, hein. Apré, néna kèlk zartis i koné in tèl kamarad laba, in kamarad i aranz in ti pé pou li, mé dizon ke sé apépré se pri la, hein. Donk, i fo pa kroir ke machin, sé apépré se pri la mèm, i kout partou, hein. Oui. Voilà, voilà, hein. Mi pans nou doi avoir pétèt bien sak i koné, i koné le tempo, i koné tout lé sistèm, ben, lé moin konpliké. Voilà. Mé konm moin, mi koné pa rien ditou. Déza in téléfone, mi gingn pa lir in mésaz dési. Ah bon ? Alor, parlon pi de... Talèr, moin té di aou konmsa, olié mèt dan out tèt kan ou ékout in morso, anrozistr dan out téléfone. Oui, ben la, moin la ashté in tablèt pou moin. Ah, voilà. I fé ke dèk mi trouv la shanson, mi anrozistr, mi oubli pa lèr é mi oubli pa la shanson. Voilà, voilà. É la mizik, koman ou fé apré pou trouv la mizik dési konmsa ? Mé kan mi trouv la shanson, mi trouv la mizik. Ou trouv la mizik tout de suit, alor ? Oui, ansanm. Hein, hein. Alor, épi kan ou ariv avèk Sanji, par égzanp, laba, hein, ou alé konmsa, voilà, ou shant, ou alé in ti pé konmsa, épi li trouv la mizik dèrièr apré. Oui. Sé li mèm la fé tout la mizik dèrièr. Oui, ben, li trouv fasilman. Oui, parske sé in marmay, nou, la, sa pa aprann ali fé la mizik, hein. Ah non. Hein, lé bon, sé konmsi sa pa aprann amoin fé la kaz. Ah non. Hein, ben, voilà, lé konmsa avèk Sanji laba, hein, kan ou ariv, li koné tout. Déza, li ékout aou shanté, li koné kosa ou sa fé, li koné la mizik parske li lé in bon batèr, hein. Oui. Li fé bien la batri. Mé na dé shanson dedan, kan la arivé pou le dézièm kouplé, ben, i fé ke moin, li, si li voi ke, parske na défoi, na dé mo ki rim pa dedan. Parske moin la parti lékol ziska an CM1, moin la pa parti lékol ziska loin. Ouais. É moin, moin lé kontan kan mèm, sa moin la gingn fé la. Bien sûr, hein. Alor. Ah ouais, ben déza, ou néna in album ou la sorti, lé pa doné a tout le moun de sortir in album, hein. Mé sa, mé kamarad i di amoin sa, di amoin sa, ba, fé in album, di amoin sa, lé pa doné a tout le moun, sa. Bien sûr. Di amoin, si moin la fé. Mé koné lé shanson, fé dé shanson, i strès kan mèm bonpé. Ouais, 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 ouais. Néna in morso dan out album, hein, le dernié, Di lézom. Oui. Kosa lé bann zom la fé ? Kosa ankor ? Ba, lé pa, sé la plipar, moin la pa mi tout dan le mèm panié, moin la mi in pé apar. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. Alor, kosa i parl dan se morso la ? Mé bien kirié, moin, zordi, hein. Ba oui, mé, ben, la plipar, koné, la plipar i èm lé volaz. Oui, lé volaz. Voilà, voilà. Lé volaz. Hein, sé sa ke parl le morso la, hein. Ouais, ouais. Ah, ben, sé bien. Alor, pétèt k'in zour, ou fé in klip dési, Lézom. Le morso, ben, dési sa, mi pans pa. Pétèt si in zour mi gingn rofé in ot album. Ouais, ouais. Pétèt ma fé in ot klip. Ouais, ouais, ouais. Anfin, le pasé dèrièr, sé lavnir ki kont. Bien sûr, bien sûr. Déza, mi pansé pa arivé, zamé arivé ousa ma arivé. Hein, hein. Oui. La, zordi, déza, a fé lé shanson. Hein, hein. Mi dizé, si mi gingn fé la shoz ke mi èm le plis, kan moin la fine fé mon CD, mon album, pasé a la télé, èt, avoir in, koman i apèl, interviewé, ouais, soi par in zournalis é pasé a la télé. Hein. Oui. Ah ben voilà. É ben, ah, moin, sé pa in zournalis, hein, moin, mi konstrui in mézon, alor, donk, mi remèrsi a mésyé Rogers, Rogers, parske, ben, sé li, pa moin, a partir de li, sé li ki la ni rod amoin. Ah bon ? Oui. Voilà, voilà. Ben, Rogers, sé konmsa, li, hein, li kour partou, sa va, demoun, li. Alors, mi remèrsi de tout kèr, é pi mi remèrsi aou bien osi de me resevoir. Ah, ben, le plaisir est pour nous. É pi a mon kopin Aris osi, parske san li, ki lé la, laba, li lé de lot koté, li vèy bien o grin, li la, hein, fé atansion, fo pa dir kékshoz tro, parske kan ou rakont out zistoir, sé lé zom la. Kosa i fé, li gard in ti pé a travèr, non ? Ah non. Ah non, li lé pa konmsa, li. Non. Non, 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 non. É le klip ou la fé la, sé kèl morso sa ? Sé le troizièm. Sé A Momon. Oui. Hein, A Momon. Oui. A Momon. É sa, sé in morso ou la ékri dan kèl kontèks sa ? Sa, ben, moin la ékri, ben, figir aou, sa sé le Sé mon anfans, je veux bien. Ah bon, hein ? Oui. Dizon, tout mé shanson, sé mon anfans mèm. Ah bon, listoir i pas kan ou té in pé pli jenn. Oui. Voilà, hein. Sak mi propoz aou, sé ke nou mèt tout de suite le clip la, hein, a in moman. Dakor. Hein, épi apré, alé pa, nou rès la mèm, nou revien in instan apré. Lé bon ? Oui, lé bon. Ok ? Alé, alé, parti alor. Kan nou lété ti, nou té lèv gran matin pou sharèt dolo pou nout gran momon. Nou té ariv lékol tou lé zour an retar. Pou fé pardone anou, nou té port in bouké zazali. Nout métrès té inpasian, té donn anou pinision, té di anou rant out kaz, sharèt dolo pou nout gran momon. Ah, métrès, nou mann aou pardon. Si nou lé an retar, sé la fot gran momon. Ah, métrès, nou mann aou pardon. Pran se pti bouké pou nou fé pardoné. Kan nou la rant nout kaz, momon té atann anou, té pran in fouèt pèsh pou lim nout ti fès, té mèt anou asiz, kat pat dan la kuizine, nout larm té pou koulé ziska si nout lapi. Nou ral nout ti kèr ziska nou té gingn somèy, sé la fot nout métrès si nou la gingn kout fouèt. Ah, momon, le fouèt i fé mal, nou mann aou pardon si nou la kit lékol. Ah, momon, le fouèt i fé mal, nou mann aou pardon si nou la kit lékol. Kan nou té révèy, momon té apèl anou : « Alé, vien mon zanfan, zot lé pardoné. » Té pran nou dan son bra, té flat anou, té karès anou, fé anou gro bizou. La nou la vi vréman, momon té yèm anou, falé voir mon noir, momon té tré kontan. Ah, momon, oui, nou èm aou, nou promé aou ke nou va ékout aou. Ah, momon, oui, nou èm aou. Voilà se bouké flèr, nou èm aou de tout nout kèr. Ah, momon, oui, nou èm aou, nou promé aou ke nou va ékout aou. Ah, momon, oui, nou èm aou. Voilà se bouké flèr, nou èm aou de tout nout kèr. Voilà se bouké flèr, nou èm aou de tout nout kèr. Eh ben, nous revoilà après ce clip, Ah Momon, hein, out premier clip. Oui. Le dernier aussi pour l'instant. Oui. Après, on aura d'autres après. Peut-être plus tard, on verra. Peut-être après, plus tard, on aura d'autres, mais il faut, voilà, voilà, il faut l'album, il marche un petit peu, hein. Et là, comment on fait pour distribuer l'album, là, ou mèm ? Ben, mi gingn pa distribué parske mi sort pa, moin la poin pèrmi, moin la poin voitir, moin lé a pié. Voilà. Ben la, ou donn Rogers in ti pé, li va vann in pé pou ou. Ou sinon, néna in pé de moun, défoi, si in moun i ékout, i vé vann l'album de Reine, eh ben, li apèl. Sé bon ? Oui. Voilà, parske ou la inprim 500. Oui. Hein, i fo ke 500 la, sa va. Bah oui, bien sûr. Ben oui, pou retrouv in pé de larzan, pou la investir. Bah oui. Voilà, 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 voilà. É kisa la fé le clip, out clip ? Mi koné pi koman i apèl le mésyé. Ouais, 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 ouais. Mi koné, on diré, li abit la Rivière Saint-Louis. Saint-Louis. Ah bon ? É moin koné pa in shantèr mèm, sé in shantèr mèm ke la shèrsh pou moin. Hein. Oui. Ah bon ? Sé Lé anrozistré la ? Non. Lé anrozistré la, bin. Mé pa grav, in. Lé pa grav, lé pa inportan, sa. Mi koné pi koman, koné, moin, mi rotien pa, mi rotien mé shanson, par kont. In. Mi rotien mé shanson, si moin la fé le matin, le soir, mi koné par kèr. Ou koné par kèr ? Oui. In ? Mé le nom, le prénom de lézot, mi rotien pa. Mé bon, ah, moin, mi apèl Jean-Claude Coindin. Non, bin, vou, mi koné parske mi voi souvan a la télé. Ah bon, dakor, alor, bon. É talèr, kan la komans lémision, ou la di konmsa ke mi koné pa tro ousa ou vien, mé vréman, a kèl landroi ou abit ? Mi abit Saint-Joseph, mé landroi, sé Bézave. Ah bon, é sé ousa sa ? Bin, sé dan lé 4 kilomèt la vil. Ah bon, dakor. Bin, nou fé in ti koukou a tout bann demoun i abit Bézave laba. Oui. In, i gard anou, forséman. Bin, la pasé si le klip la, le... Ah, sé sèt imaz-la, in ? Oui, oui, i dékouv tout la vil. I dékouv tout la vil, i dékouv le Piton osi dèrièr, la, le bor de la mèr la, in ? Voilà, in ? Rennes, dan lé o. In ? Oui. Ah, bin, an tou ka, nou té kontan d'avoir aou zordi dan sèt émision, l'artiste de la semaine, in. Bin, moin osi, moin té kontan, i fé amoin plézir, bonpé de plézir, i pé pa savoir le plézir k'i fé amoin. Ah, dakor. In ti remèrsiman a fèr a kèlk pèrsone ke ou yèm bien. Bin, oui, mé déza, mi remèrsi a mésyé Métro. René Métro, oui, in ami, dizon, amoin, si ou vé bien, parske, bin, li, pou retrouv in ami, ouais, ouais, san plis. Ouais, ouais. Té in koup, si ou vé bien. Ouais, ouais. É sé li ki la, dizon, ki la shèrsh le studio d'anrozistroman pou moin. Ah, dakor. Parske li la anvoy amoin shé, li na dé nevé ki shant, ouais, Vincent Do. Li la di amoin, alé voir. Pétèt bien i anrozistr mé shanson. Moin la parti voir, mé kom li lavé pankor son studio d'anrozistroman, li, le jenn om la, li la anvoy amoin shé Sonji. Ouais, ouais. Li la domann le niméro de Sonji. É bin, kan moin la ariv shé moin, moin la téléfoné, moin la apèl ali. É li té an rout. Li parti kèlkepar, alor, si ou vé bien. Alor, mé moin la parl ali pou anrozistré, li la di amoin, ah oui, moin la di, bin, li di amoin oui, mé di pa moin non apré. Soi li di amoin non tout de suit, mé pa di amoin oui pou di amoin non apré. Ah ouais. Mé li fé ke moin la parti, li la donn amoin randévou, non, moin la parti, ah, dakor, alor. Bin, donk, in ti remèrsiman osi a Sonji, alor, in. Oui, remèrsiman a Sonji osi. Parske san li, mi pans pa ke moin noré gingn anrozistré mé shanson. Ah, dakor, alor. Bin, OK, alor. Bin, trè bien. Bin, ékout, la proshèn foi k'nou na in not klip i sort, ou koné koman i fo fé. Soi ou donn Rogers, Rogers va anvoy pou nou, in. Soi sinon, mintnan, ou koné shomin. Ou vien fé in tour mèm. Oui. Mé bon. Mé fo kroizé doi pou moin gingn rofé dot, Voilà. Non, ou va gingné. Ou va gingné. Bin, lé bon. É de tout fason, mi pèrd pa èspoir, in. La di, lèspoir i fé viv lé zinbésil. Bin, i fé viv tout le moun, in, pa rienk lé zinbésil, parske i fé viv anou osi, tout le moun. Bin. San èspoir, i viv pa. Voilà. An tou ka, mèrsi bien, in. Vous mèm, mèrsi. OK. Nou té dan lémision i apèl L'artiste de la semaine. Nou té avèk Reine, in. É nou té trè kontan d'avoir aou zordi avèk nou, avèk out album ki vien de sortir, i apèl Dans les Hauts. Oui. In. É donk, koman i pé fèr si in moun na bezoin in album, èk ou na in niméro de téléfone ? Bin, na in niméro de téléfone dési. Na in niméro de téléfone, mé solman lé ékri pti niméro de téléfone la. Oui, mé lé an fin mèm. Mé fin, mi gingn pa lir, mi voi pa. Sé 06 92 09 22 07. Voilà. Richard la ékri desou an gro la. In ? Voilà. Lé bon alor. Bon, bin, Reine, nou retrouv alor ? Dakor. Lé bon ? Oui. OK. Nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. À bientôt.